Veskar Bianglong pen Meghalaya Aduya Hoya Puthak EPHLC Tiripia Mai Puje Ai Kathar pen Phirangkia Mai Kidupon. Koila ke tha pon a train boko along a hiring tangrak pen ka chingkoi. Jaipong Pathua Klamalong Interclub Football League Inding Trok Kapathu Kapang Chingpon. Aprang se Abirta ke lara do anaphan kardom pajirlo kardom non Abirta than je bang sami o jang terang pi non arju ikha Abirtang tonpe. Pinivosing ni phai trok siar ni APHLC Tiripia Mai Puje Ai Kathar me thanga sa hemalong Phirangkia Mai ingipon. Labang so Phirangkia Mai along APHLC Mai Puje Ai Kathar pen kaning je pon ki. Veskar Bianglong pen Meghalaya Aduya Hoyalong Monsam ke wan thu je phan EPHLC tumpen bor ipon long. Kedam tang busik ni phai trok arni Veskar Bianglong mukoi lumalong Karbi ronga sarlapen Pinar Village hetmen atumpen mai ngipon long. Lapen aprang son chedam phun chewang phun je phan bangso long chingki chingwai patupon long. Bonta BJP pen kiseng pon Border Vigilant Protection Committee atum kachedon dunde angthek chepaklang dun rong pusi APHLC mai phu je ai kathar pen pachini pon. Bangso jok jirikindeng mukoilu malom kido kebekichi kengsang asu bingulia kulatalong si karbiatum chunam choret nang koklong. Bangso kacharvo kachebohong ale nang kecho endun lake bingulia tum puta ningje pon. Tangte arjuik senang alangli ka ningje pon alang. Dulu amal so meeting long pini pen para ke sedam chewang nang ni pu lapen economic blockade si resolution and thurong peace committee ke abinong son resolution ke kaide en kertang lagi peace committee si ke try ke un eder lo itu aku try to senang po bang si punangi anya nona bang asap munit tum da jasemet karbi to mang kroi kre ye la ajak kado ve ka lidei headman tum ange namane rong asar tum ange pulo cumang dala pen karbi tum ta peace ke dovek ni kang samwan vek ni seta la peace ke wanji kamatha tum rong asar tum phanta hedi penang ana munit tum dopu alama sapta kroi kre rong asar tum alam la rong asar tum man ka control tu yiti ti dang dipu karbia rong asar tum mata nang than la salam amen ni pudam de det pon lo te la tum han chok theng varata vi tu det ta thek an ke alam mangala pulo itum APHLC ke nitum ke inglong so an ke chelang pet nai pulok si nitum ke kabor i pupe de election dhai mun elo sikidul ta pedun elo autonomous state ta hang mun ik la pulote tribal tu man je bohong thurong lote henomene tribal tung bong ka hinu ta du vek po thek lor lo lage ta la tum phan nep non ante people nep ni de khasi tum da people nep ni de la si khasi tum man ne li pulo nang tum na chin nep non nang tum dorbar snong do nang tum judge court ta do nang tum council a court ta do hadak chi bisar tha nang tum karbi tum mangela council a court ta ve thang da ve ili tum mange six schedule ta implement pe me medet polity tum bange FIR ke pipen dak judicial court along ka submit hello ke claim nangi ko paper la claim ke de lalo ni po bange la pen hala apu chor a bange la neli dak tok te sita neli ke tok pen akaprekta cuma dum hana pitulo la ke criminal case chethana leng sita la ke withdraw ni lage FIR ke withdraw ni kusi neli pu lage alang le to man cuma do man pudak la apu si ke theng ke chor a ka pol la te criminal case lage withdraw ni lage la son alam ne li pu dun lo cuma do man la pen cuma ngato bangke la ke itum peace dovek nangji pusika do eta pulo peace dovek nangi chedam chewang long na itu la pen ala tu man ke putu ke esi bang me thu sen nang tum ha Nogang district along la pen Golaghat district pen kache dai la pen Hojai district pen kache thai kache dai a border ke nang tum dang che kai ta che bhong he la pen dak che dam che wang a border alam mata ve hata ke border ko lo neta chi chini dute puke la son nak thak si haputa viena oi tum border alam pa pe thi nang ni pusi choma tum dagi pu border alam che pe thi nang ne
itum cedam cewang nangi kaya son pusi alang litung ipu seta nono mat ke Karbi atum bang labang kroi labang yersu chok ce Karbi atum pu ne ajaga tum do penang anatum la ni tum APHLC along kali hoy atum komara party along mange do bang ni lipu tum de der la athema bang apan ki puda ning dok de seta alama bang elaku la sonding hak la si non mata yongsi livelihood ke dolo ako chepi thi thuji setan ne liga tu mi pulo yongsi non lo blockade ahut yongsi kopini ke chepi thi hemme ke do ko kan la ke BJP tum si responsible nang yi la ke athema alang litum si chedam chewang nang ne puda ke pulo economic blockade ta selam la nitum APHLC tu mage kachonam kachoret anta tribal atu along nang ji pulo non ge blockade selam tu amat kachonam kachoret anta tribal kalia tum ala along lok se ge plang thu non mangi an ge nitum APHLC tu ma objective aim and objective ke ka defeat lu la puye bakar biang long ake ong atum danon ge lason si aning hang ye tribal atum along si kachunam kachuret anda claim nang ji pulo kamatha jokta non ge hala bang ke rem thul hala sa aning ge hang bang ge lahir lasi labang ge APHLC tum ge che thanling seta peace effort abang ni tu ge claim bom jilang seta non ma ke peace lo chedam je wang nun po bang ni li tum pu un eder lo athema la tum ge pu ala tum inu da munit nang che toy dun atumi la pa avoid do pikaning je jong si APHLC tum peace one dette la pen ka che chok ka ye theng je pi thi do kok te APHLC tum peace polling center a committee pen cheng lok CC committee la pa central committee atum anta responsible nangi la tum man attack po munit tu kusi po responsible chot kali attack po kusi po la po ye nili tum man mane nang chok dang thengi wan TV yong si peace one det peace one det ra la che chok che theng do kok te ba ba ni la ke BJP munit BJP munit Karbiang lo so jiri gendeng malong so nang litum thek lo ni photo hadak do le bang permanent ahem se chikim lo hai la si hala Karbi tum ge hala se aning ge dok thu la puye ane amreng constituency non Karbi tum in koi krep ho do pu la pen bang atom bang suri troxy do le la ke chu prangas abang se suri troxy lo non aku wang thu ola ko metili hala tu nge non kampik po la puye ai non hala tum hansi our side pi thurong lama ti hala tum kampik po ai Karbi tum ni election thur o je ji ke mati di che thak po ge la krep phong bong si an ke la si bang a khai tum si election ta hai po la pu non amreng a constituency ta ke man la si mat Kedamtang bu signify trokarni Jaipong Sport Association pen patur pipongsi Jaipong Patho Klamalong Interclub Football League Indeng trok kapathu kapang chengpon kapathu chengcha prang karlitang sangwai teron piaphan chikimo sai dengpon labang so phi Jaipong Sport Association mai phu longsing hamse pen mai chephem phu pongsi mai ingipon labang so mai long aluhia man pen kasa AGS Firoj Sorkiari Abarim Army Klembang phu lokso be Jaipong Sport Association akong chunbang Bikrom Timung lapen kaprek man peng gidotum chetong do company se jab apnala ke khilne ke liye champion hole kasa club khilibo paye ar inter sub association meet apnala ke khilibo paye kotike apnala ke yaar okle khali yate nekhili apnala ke jitu skill eto bahirat expose koribole kane unai jabo lage ঠিক তেনেকৈ আমাৰ কাইলে আমাৰ পৰা only one the first player to be played in foreign country Alongri টিমং তেতে স্পেনত খেলি আছে labang so long rangsina FC pen Jaipong Academy atum pen si ke cheng siar ni pathu ponlo kapathu ke theke che homan na jok kerem ke hai patini thek thisi pajut koklo
Odisha long train a hearing tang rak pen chingkoi de da phi vu signify trok CR ni gang sampor phai pia por milom koila kar thang pona train Kamrup district pen Guwahati anat ke dam bom hot Singra railway station ke parlu bokwa long a hearing tang rak pen ka chingkoi La so hot home grip poso sia beng che parlep yatlo la so train a hearing tang rak pen ka chingkoi long muni ratum apran ke dama bang avilang Pinya Abirta lan si kang ton lo kardom